Singena ehoreni lokugcina ncike mbukeli ohlelweni oluyingqayizivele ingqophamlando yohlelo ekhaya jikelele. Omunye ke mbukeli ke uthi hayi abelungu mabebona iphela obondeni bayamemeza athi, "James, please give me that spray, here's a cockroach." Ebese ke yalifutha bese yalibulala. Kuthiwa hayi umuntu omnyama. Kuthiwa umuntu omnyama uqala abe ne-conversation naliphela. Akhiphe isicathulo, ehe, ubuthi ngeke ngikuthola, ngizokuthola, uyabaleka, ngizokubulala, uzokwendela kwela komkhulu bakho. Ngaphambi kokuthi alishaye uqala abe ne-conversation. Igama lami imbukeli nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali, kanti le i-ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Sibulele mbukeli ngokuba ukunye nathi. Mbukeli omhle othandekayo, ndithetha nawe wena usoloko uthe gqolo nokuba ngumbukeli othembekileyo, kwaye nathi soloko nje siqinisekisa ukuba ngokukho bakho sikufumbathisa okuthile ukuze kuthi ke nakwabo uya kubabone ukuba usuka emzini. Kaloku ke sithi sibujongise ubukho bakho, buyavakala kwaye ke buyaqapheleka. Qhubeka ke uhlale nathi apha ekhaya jikelele ku-SABC Lehae, phaa ku-SABC Plus. Kunintsi mbukeli esikuphathele kona. Ungathi hayi ngenxa into yobana siyigqiba le nto, hayi akho nto sikuphathele yona. Kuninzi mbukeli, qiniseka nje wena uba uhlela uthe zava, bukele inkqubo ithanda kunene. Ndim lo ke ukholosa kalubisi uNonkanyezi uMadlongothi Maziphu Mamshukuma uMazondwa ngezinto zakhe. Mbukeli, masijonge siphala phambili kule yure singena kuyo. Kwenzeke ingqophamlando ekhomishaneni eyengamele ukhetho eyimele kuleli zwe, njengoba njengamanje isibhalise abantu abangaphezu kweyigidi engama-27 ababhalisele ukuvota. We're going to take one game at a time because this tournament, we all can see it. No one can see who's going to win it. Kwezemidlalo, umqeqeshi waBafana Bafana uyazinca ngomdlalo weqela lakhe eliguqise ngedolo iMorocco. IBafana Bafana iza kudibana neCape Verde ngoMgqibelo. Kuqopheke umlando kuleli ngokuthi isibalo sabantu abasohlwini labavoti sibe ngaphezu kweyigidi ezingama-27. Ikhomishana yezokhetho eyimele i-IEC inethemba lokuthi izokwazi ukusenyusa lesi sibalo njengoba sekusondela impelasonto yokubhalisela ukuvota. ULuyanda Ntantiso ungomunye weziboshwa eziyinkulungwane ezibhalisela ukuvota. Yize impilo yakhe ibe nezihibe, kodwa ukwazile ukufunda azathole iziqu zobumeli. Ukholwa ukuthi ivoti lakhe lizokwenza umehluko nangaphakathi ejele. For me, I understand the process now. At first, I didn't care about voting. It didn't matter much. So in 2018, I got a funding to study. So I saw what the government is doing for someone like me behind bars. Umnyango wezokuhlunyeliswa kwezimilo ufuna ukukhuphula isibalo seziboshwa ezibhalisele ukhetho. Anything that is likely to contribute to the rehabilitation of offenders, we have to look at it in a positive way. Kusenjalo senyukile isibalo sabantu bakuleli abazinze phesheya ababhalisele ukhetho. The international segment of the voters' roll for out-of-country registrations stood at 18,000 South Africans ahead of the registration we had this past weekend. Following the registration weekend for out-of-country citizens, this segment of the roll now stands at 29,318. I-IEC izibophezele ekusingatheni impelasonto yokubhalisela ukuvota eyimpumelelo kunale yasekuqaleni eyayigcwele imibhikisho yezakhamuzi. Izikhungo zokuvota zizovulwa kusukela ngehora le-8 ekuseni kuya kwelesihlanu ntambama. Umphathiswa wezobudlelwane wamazwe ngamazwe uGqirha Naledi Pandor uthi uluntu lwamazwe ngamazwe liyakufuneka luqhubeke nokubeka uxinzelelo ekufumaneni isisombululo ngokuphelisa imfazwe eGaza nasePalestina. Mphathiswa uPandor uqinyanise ukuba ilizwe lakwaSirayeli kunye nePalestina kufuneke babeke phantsi izixhobo kwaye bahlale ngoxolo. The finding, we think, also makes it clear that it is plausible that genocide is taking place against the Palestinian people in Gaza. You would have heard the court's president actually saying this. This necessarily imposes an obligation on all states to seize funding and facilitating Israel's military actions, which, as the court has indicated, are plausibly genocidal. Ziphindiselwe emuva iziguli esibhedlela saseThemba kaBhokweni ngase-White River eMpumalanga. Lokuza nje izisebenzi engaphansi kwenyunyana eNehawu zidikile umsebenzi ngenxa yesimo sesibhedlela esingagculisi, ukwentuleka kwey'nsiza kusebenza kanye nokungeneli kwesibalo seyisebenzi. Lesi sisebenzi salesibhedlela esitelekile zizofuna ukusebenza ngaphansi kwezimo ezingcono. Difficult for workers to be able to access services and making sure that they must be able to work within the institution. And also the issue of moving the linens that must move within the institution, it becomes a problem and a barrier for them to do their work. Njengoba lesibhedlela singenazo izisebenzi ezanele, ezinye iziguli zigcine ziphindiselwe emuva. Bona vele kuyabhetha ngoba like bathi etiyede yabona nje kude like lisito manda yangena yabona nje ewodini abantu abakhona like ukuthi babathwale kahle nje kuyabhetha. Umnyango wezempilo uthi uyaxoxisana nezinyunyana zezisebenzi ukuze kuxazululwe lolu daba. What we can say as a department now, we are working around the clock to ensure that those issues, especially the issues of infrastructure, which are lifts and other matters, are speedily attended to. Kusenjalo zithi zizoqhubeka nalesiteleka kuze kuxazululwe isikhalo zazo. Amapolisa aseMpumalanga athi mabehlisa amaphapha abahlali basePhiva kumasipala waseNkomazi. Oku kulandela isiganeko sakutshanje sobulungisa behlokondiza yendoda eneminyaka engama-28 ubudala. Sishubile isimo emphakathini wasePhiva njengoba iqulu lamalungu omphakathi ebelithukuthelele ligane unwabu kusolakala ukuthi lingqongqise izakhiwo ezintathu kanye nemoto esigamekweni okukholakala ukuthi esokuziphindiselela. Lamanye emalunga emphakathi khona la ePhiva babeseke bahlasela lelikhaya la bekungene lo mlisa bashisa lendlu. Kube naletinye timoto nato tashiswa nje khona la sikhona khona kunemoto la emva kwethu nakuyo lendzawo ye-CPF. Amaphoyisa afuna amalungu omphakathi abambe iqhaza ekunqandeni ubugebengu kule ndawo. Kuleyo party yokuthi mhlambe kumele umphakathi nawo uvete bufakati ukuthi mhlambe kukhona lokubakubonile banikete ma statement. Sithola kaningi siba nenkinga abantu abafuni umuntu utokutshela athi hayi mina angifuni ukuyofakaza, angifuni ukuthi ngithole ngiye ecourt. Kusenjalo abaholi bomdabu babambe izingxoxo nezinhlangothi ezithintekayo. Sizama ngayo yonke indlela ukuthi sikhutele simo, sifuna nje ukuthi into tibiyele esimeni ngenhlanhla siyakhona kuvisisana lapha nalapha. Sicele nje ukuthi asesime kume konke ludlame lumile. Kulindeleke ukuthi ezinye izingxoxo zibanjwe ngesonto nezinhlaka ezithintekayo ngenhloso yokuqhamuka nesixazululo. Siphinde ke sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, sibonga ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Sikuphathela izinto eziningi la ohlelweni kanti ke sike saxoxisana nomphathi weyiteshi ezuthu. Wako kuthiwa umuntu uphethe iteshi ezuthu. Nice thing uphethe ligwala Gwala FM kanjalo neKwekwezi FM okuyinkosinathi ehambisana ke nokhulumela umasipala laphayana ke uDumsani walapha eSolomon Mahlangu Stadium lapho okuzobe kuno bathi igama le event izikhakhazise ngesikhenu cultural fair ezobe ibanjwe lapha eSolomon Mahlangu Stadium kugqugquzela nje bonke ababukeli ukuthi woza khona. Akusiwona nje umcimbi wokuthi mhlawumbe wamaNdebele kuphela, umZulu, umXhosa, wozani nizobonakalisa ubonakalise niyiqhenye ngobunina as amaNingizimu Afrika. Ikhwelo lityala ke. Nami ndiye ndacela ndathi siyahamba. Uvumile. Ukuya emcimbini seyibonakalisa uzobe ufake hayi wena ngiyakwazi uyayishaya ke lezi zinto zakho uthi iqhiya. Wenza benthe iqhiya if izinto zihamba kakuhle. Kutheni ngathi ndihamba ndedwa nje? Hey mfethu, uJanuary sa recover. Hayi, ngoJanuary, February ngoku recover ntoni? Oh, manje sekuFebruary. Recover phambili kaloku. Hayi, kuzobe kumnandi kodwa yabona mengabesho mbukeli abaculi abazobe bekhona, izikhulumo ezobe zikhona. Into engiyithanda futhi Kholosa ke mina engiyithande kakhulu ukuthi kuzoba yithuba lo somabhizinisi abasebancane yabona emphakathini ukuthi bakwazi ukuyobonakalisa lapha e-stadium ngezinto lezi abayidayisayo. Okuzofukula kakhulu ke umnotho wendawo. Into emnandi ngezinto wena Mamtshali kukuba akuvele nje ukuthi hayi senze event kodwa ezoqoqosho liyaphucuka because lento ithetha into bana khona abantu abazoqashwa, khona abantu abazawuthengisa ukutya pha, khona abantu abazawubonisa ngemiboniso eyahlukileyo, khona ii-artist ezizawubhukhwa. Into ethi ngenene ngenangenyaniso ii-events azikho nje bumnandi kuphela kodwa ke ziyaphucula nezoqoqosho. Kanti ke ndithe xa ndiphenya wena Mamtshali namhlanje ndafumanisa into yokubana kuthiwa ke namhlanje i-inspire your heart with Art Day. How? That is kuthwaza inhliziyo yakho ngantoni nge-art. And kade sinaye ke umuntu besivakashele ezosikhombisa nge-art yakhe. Ewe, besinaye ke mbukeli umuntu ebesibonisa ngobugcisa bakhe uThabiso, esisho into yokubana ke usebenza apha eMzantsi Afrika kodwa ke uye atyelele namanye amazwe. Into endiyithandayo kukuba isakhono sakho siyakwazi into yobana sikuphilise because of bendimbuza nje nge-prices into yobana zihamba kophi. Uyathi into yobana hayi mhlawumbi ezinye zihamba ko-10, ko-20, ko-30, ko-50. Into ethi esi sakhono into endiwaqhala amehlo. So ucinga ndiyakubona xa ndithi 50, ndiyakubona ubucinga into yobana mhlawumbe uthi revisit childhood. Yeah, because yeso ngesikhathi ngisase-crash khona ngangidweba, umisi wayesho ukuthi ngidweba kahle. So mhlawumbe nami funeke ngibuyele back ke ngiyothi ukudweba. Umisi. Kaloku omisi ndikuxelele wena Mamtshali bayakhuthaza. Funeke laa nto especially umntwana funeke ungasiphuli spirit somntana mayeza noba lirhoqolo lathi miss funeke utsho uba into entle. So wena Mamtshali xa etsho, you know, it's just amazing into yobana isakhono sakho osiphiwe ngumdali awuzange usicele somewhere uthini, uzalwe naso, uzalwe usifumbethe, siyakwazi into yobana sikuphilise, ukwazi into yobana ubeke umkhupha, ubeke isonke. Uyawazi umkhupha? Angiwazi yini konje umkhupha? Umkhupha sesasonke sibiliswayo. Oh. Ewe, sithi umkhupha ke. Oh, thina sithi ujeqa. Ujeqa. Ewe. So ke isakhono sakho siyakwazi into yobana sibeke isonke etafileni. Kanti ke xa ndifumanisa ngakumbi kuyatshiwo ke wena Mamtshali into yobana uyi-inspire your heart day ucelebrate namhlanje, which is 31 January. Iyatsho ke na iyachaza phana into yobana vele ezobugcisa eziyachukumisa iintliziyo zethu because noligcisa umuntu obhalayo uzambona into yobana uzosebenzisa ii-colours njengokuba ebetshilo noThabisa into yokubana yena kwii-themes azisebenzisayo ujonga ntoni abantwana abancinci ngoba abantwana bamele ntoni, bamele i-innocence. So ke zininzi izinto ke ezi-inspirisha abantu into yobana bangene kwezobugcisa, nathi siyazithanda, that's why uzayithenga uyixhome kwakho kube kuhle kube bhanyabhanya. Hayi, uma ukhuluma indaba yokuthi ena ikhono lakho liyakwazi ukuthi likuhambise indawo, ngicabanga ngikhumbula laba iqembu lelike lafika lazosidansela isipantsula la, besho ukuthi babuye eCanada, babuya eSwitzerland, babuya kuphi nakuphi. Yo, asikalibali mbukeli. Futhi ke kuhle kakhulu siye ekhaya jikelele into yokubana siqaqambise izakhono zenu apha ekhaya, kuthi loo nto ukwaziyo ukuyenza ukwazi uzobonisa apha ekhaya, ukhuthaze nomnye obukeleyo aqonde into yobana hayi man, it's possible. Bukeli ke masithi qi sibhatala amatyala ungagungqi. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Umnombo wesizwe samaNguni unelimi ezine ukhona kuzo isiXhosa, isiZulu kanye nesiSwati. Ukuqonda-ke kabanzi ngosuku lomhla 2 kuNhlolanja ka-1990 mbukeli, njengamanje sokwesithi nje ukubheka sixoxisane mayelana nokwenzeka ngosuku lwanamhlanje noma-ke 2 kuNhlolanja ka-1990. Sixhumana ngohlelo lweZoom noSolwazi uPitika Ntuli owachitha-ke iminyaka eminingi emazweni angaphandle ngenxa yokushuba kwesimo sezombusazwe kuleli ngaleso sikhathi. Solwazi Ntuli, asikubingelele sikwamukele lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngiyabingelela bonke abalaleli. Solwazi uNtuli, besicela nje ukuthi usinikeze imininingwane egcwele ngokwabe kwenzeka eNingizimu Afrika kwezombusazwe ngaphambi kokuthi uFW de Klerk ethule inkulumo lapho amemezela khona ukuthi isishoshovu somzabalazo ubaba uNelson Mandela sizodedelwa ejele. Kwakuyisikhathi njena esinzima leso, ubandlululo nokubulawa kwabantu eSharpeville enyanga langa, abantu abadingisiwe. That's why ngomhla ka-2 February kwakusuku olukhulu kakhulu, saphefumula sonke ukuthi konke lokuthi abantu base ejele ngoba bekhuluma ingqondo zabo, bafuna izwe labo. Awu, kosuku olukhulu oluthokozisayo lolu. Solwazi, ngabe iziphi ke izathu ezimqoka okholelwa ukuthi zaholela ekutheni ke uDe Klerk athathe isinqumo sokumemezela inguquko ezabeke icaba indlela yokubuswa kwezwe ngenqubo yentando yabantu, idemocracy? Angithi kwaqala kwaqoqa aba anti-apartheid movement umhlaba wonke. Saphuma sonke, abanye bayeNgilandi, abanye eGermany, abanye eChina. Khankasa ebantwini babeza kuleli lizwe lakubo ukuthi khulumani ngalohulumeni wobandlululo, ukuthi liphele nje lobandlululo. Lokho ku-affecta amabhizinesi amaningi eSouth Africa. The boycott South Africa yaba inkulu, babona nje ukuthi uma bangakhululi bazawulahlekela yibo bonke okhona. Uma ngabe sibheka emazweni angaphandle, engabe inkulumo le kaDe Klerk yadweba siphi isithombe ngeNingizimu Afrika kanye nje nangohulumeni obandlululo emazweni angaphandle ngaleso sikhathi? Yanika abantu abaningi ithemba ngoba bengathi yithi kuphela nje la eNingizimu Afrika evalwela inkululeko. Nezinye izizwe, ama-Tamil Tigers ePalestine, sibona eGaza nje, bonke nje baxhumene. So it becomes clear ukuthi umhlaba la waphefumula ukuthi cha, abantu bazabuyela emazweni abo-ke, labo-ke abasebagcwele endaweni eningi, nathi bese sigcwele la esikhona. In other words, there was no other way of going back, because the abstract was going to increase. So the world decided ukuthi no, let's free Nelson Mandela and then political organizations bese-ke bakhululeke abantu. To what extent is another matter. Engabe izakhamuzi ezabe ziseNingizimu Afrika zasemukela kanjani isinqumo lesi sika De Klerk kanye nje nomhlahlandlela omusha wokubusa kwezwe? Angizange obani lapho. I missed the question. Oh, bengibuza ukuthi abantu ke professor, abantu lapha eNingizimu Afrika basemukela kanjani ke lesi sinqumo nalesi simemezelo sika De Klerk ngaleso sikhathi? Basibukela ngenjabulo enkulu. Ngisho mina ngangiseLondon. NgangiseLondon, abaseGermany kwakujatshulwa njena iy'ncingo bashaya umhlaba wonke njena ukuthi awu abangaphansi ukuthi sibuyela ekhaya. Umuntu ofana nami owachitha iminyaka engama-30 neminyaka emithathu ngingekho ezweni lethu, ngingaboni iy'hlobo zethu, abazali bami. Kwaba usuku olukhulu nje lapho. Laba anti-apartheid ebebavuka nsuku zonke siye ku-South African Embassy sithi isolate apartheid, nabo bathokoze nje ukuthi hey, asidlalanga ngesikhathi sethu, siboshwa kuhlala seNgilandi ku-charge ngokuthi kubangumsindo. Kwawasithokozele nje ukuthi it was not anything that was done in vain. Isinqumo sesiphumile, isizwe sesikhululekile, abantu sebazawuphefumula bangasabisabi umlungu ngoba sesaba ngisho nabelungu nokuzikhulumela nokuziphendulela ukuthi uzawuthini ezweni lakho. So solwazi nje ngiyacabanga ukuthi enamani khona ke lapha phesha kwezilwandle lapha ke enanibhace khona ngenxa yesimo esasikhona lapha eNingizimu Afrika. Ngabe lesi kwakuyisinqumo enanisilindele ukusizwa noma nani nali ithemba lokuthi hey ngelinye ilanga siyokhululeka sikwazi ukubuyela ezweni lethu sibona abazali bethu nezihlobo zethu, noma namhlanje nje nasenilahla ithemba ningacabanga ukuthi singase siphume isinqumo njengalesi? Hey, wakhona nje kukhona nje esikhathini kufike ukuthi ngeke sabuya nasekhaya lesimo ngeke sibe khona, kodwa I said abaphansi ukuthi izwe lakho manje likubiza ukuthi ngikhulule uzakhulula. It was hope and despair, hope and despair, hope and despair, kodwa over about ithemba lalikhona, ngoba lethemba lihamba nani ngothando, ithemba lihamba nenkumbulo, ithemba lihamba nabaphansi, ithemba lihamba noNkulunkulu. So once unale stream lesi ngisibalile manje, ungeke uphelelwe ithemba totally. Manje ngesikhathi ke ekhipha lesi simemezelo uDe Klerk, zikhona yini ingqinamba ahlangabezana nazo ngesikhathi phela ezama ukuthi aqale inhlelo zokuletha uguquko nokuthi nje ize libuswe ngenqubo yentando yabantu idemocracy? Angithi phela naye ubesenkingeni nasempini naye uDe Klerk, ngoba kuyibona abelungu lapho amabhunu behlukile, kukhona bafuna inkululeko nabanye abangasayifuni ngaphakathi, bese kuba nama-faction ngaphakathi, ngoba naye wakhululeka wajabula naye ukuthi asibane siphume lapho ngala ma-faction bazagcina sebabulalana nabo sebalimazana nje nabo. Kwakumqoka kangakanani ke solwazi ukuthi kukhululwe ubaba uNelson Mandela? Yeah, yabona uNelson Mandela wabekwa abantu, kwaba i-campaign yokuthi free Nelson Mandela, ukuthi igama Mandela bese limele izwe, ungaseyijena just yena nje as an individual, ngoba kunabosobukwe lapha who was silent totally. Even today izwi lakhe azwakali because he wanted total iphinde abantu abamnyama. So uMandela becomes a symbol, a rallying point la sivubelana sonke ukuthi kumele izwe lomuntu lelizwe likhululeke, lelizwe leli linamasiko alo nemithetho yalo nemikhubo yayo. Let people live their lives njengoba badalwa uNkulunkulu wabo. Solwazi ngiyacabanga nje ukuthi ke uma ngabe uzothatha isinqumo esikhulu njengalesi kuyasho ke kuthiwa abantu abayi nganxanye njengamanzi. Ngesikhathi ememezela ke lesi sinqumo uDe Klerk, ngiyacabanga ukuthi ke kukhona ukugxeka, mhlawumbe ukugxekwa abhekana nakho, mhlawumbe ikakhulukazi ukugxekwa okwakuphuma ebantwini ke bebala elifana nelakhe. Ngoba angithi i-WVP laba baba ngama-odi labelungu bebaku-army bangafuni ukuthi kube nenkululeko, ngoba izono zabo negigaba zabo bebazenza zizawuvela. Kwakunjalo yibo njena wawunabantu abafana nabo, sengikhohlwa ngale bhulu leli lalikhulu laziwa kakhulu elalingafuni ngena umuntu omnyama la hamba khona. So kwaba namaqembu amaningi kuthiwa ama-Verlegte, those who wanted to change, nama-Verkrante laba abathi asiqhubeke nalo lobandlululo. And futhi yaqala ekuqaleni ukuthi abantu abafana umfundisi uBeyers Naudé owayephethe i-Broederbond, kwakula i-power khona yayingathi ku-government, yayikule Broederbond. Wayibona yena wathi cha, mina njengekholwa I'm not continuing ngale ndaba le. Waqala lapho ukuxhekeka ile phakathi. That's why namhlanje kunabo Freedom Front kunani kwase kuliwa ngaphakathi ngikibo nje labelu. Solazi, besicela ke ukusichazele nje ngeqhaza likababa kuNelson Mandela ngesikhathi eneyingxoxo zokuqeda ingcindezelo yabansundu kuleli. Siyazi ukuthi kwakuneyingxoxo esengaphakathi ejele, waphinde futhi zaqhubeka lezo ngxoxo noma esephumile sengaphandle. Yeah, phela bakhona bebafuna ukuthi le ngxoxo lezi, it was not between nje South Africa naye, kune ama-backhands abo-America nabo-England, abantu aba-investile iy'mali zabo labo they wanted to make sure ukuthi uma abantu bakhululwa, lezwe likhululwa, ngeke balahlekelwe yilabo abakuzuzile bona, I mean, on their own. So it was negotiation. UMandela was saying ekuqaleni, uMandela ungafuna ukukhuluma naye, uMandela wathi, "Ningakhulumi nami ningakakhulumi noSobukwe." Noma uSobukwe wayi-PAC, kodwa kwakuyi-National Liberation Movement. So le ngxoxo-ke involved other people, top people nabanye from Africa, ukuthi everything uma is handed kube clear, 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 clear ukuthi sikhululekile, akunama loopholes akhona. Yebo, sesiphetha nje ke solwazi, nje kafishane ngenxa yesikhathi. Mhlawumbe mangabe ubheka isimo izwe elikulo ngalesi sikhathi sanjengamanje, ungasho ukuthi lokho okwakulwelwa ngalabo babelwela inkululeko kanjalo nani naze nahamba naya ko exile, manibuya senibuya phesheya, senifika lapha eNingizimu Afrika, nafica mhlawumbe kuyilokho enanicabanga? Cha, akubuke njena namhlanje imfundo yethu, imfundo yaphesheya, ayihambelani namasiko nenkolo, abenenkolo zethu. Imisebenzi ayikho, kugcwele ama-potholes la, kuyaqhekekwa ngisho nasembuthweni ehlukile. Amapati amaningi ayavela nje namhlanje kunepati entsha. Lo kuyasitshela njena ukuthi isandla esisiphethe asinawo amandla efanele ukuthi ngabe sinawo ukusixhumanisa sonke, kusibumbe sibe yimbumba yokwakha isizwe sethu saseNingizimu. Sibonga kakhulu ke solwazi ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele. Sibonge nje ukuthi usicobelele ngalolo lwazi. Mbukeli, lo bekusolwazi uPitika Ntuli obesilandisa ngosuku lomhla zi-2 kuNhlolanja ka-1990. Kanti-ke uVuyokazi Kafile, ongomunye wabadidiyeli balolu hlelo ekhaya jikelele, usihlanganisele umbiko ngokwenzeka kwenziwa ngowayengumengameli wezwe uFrederick William de Klerk. I wish to put it plainly that the government has taken a firm decision to release Mr. Mandela unconditionally. I am serious about bringing this matter to finality without delay. The government will take a decision soon on the date of his release. Ubusazi na ukuba ngosuku lwesibini kuFebruwari ngonyaka 1990 umongameli worhulumente ucalucalulo eMzantsi Afrika uFW de Klerk wabhengeza iinguqu ezibalulekileyo kwiseshoni yokuvula ipalamente yoMzantsi Afrika eKapa, ephawula utshintsho olusuka kucalucalulo kuya kwidemokhrasi yomgaqo-siseko. Oku ke kuquka ukuyekwa kwemibutho echasene nocalucalulo, ukukhululwa kwamabanjwa ezopolitiko kuquka notata uNelson Mandela, ukupheliswa kwemeko yonxunguphalo nokunqunyanyiswa kwesigwebo sentambo. Uyawukhumbula ke mbukeli ukuba umgaqo-nkqubo wocalucalulo waseMzantsi Afrika owaphunyezwa ngo-1948 wawuhlukanisa iintlanga kunye namalungelo alinganiselweyo okuvota kwabemi boMzantsi Afrika abanebala elimhlophe. Umbutho we-African National Congress wawukhaba ngawo omane oku, nto leyo eyakhokelela ekubeni ubhengezwe ngongekho mthethweni. U-FW de Klerk wonyulwa njengomongameli wesizwe ngo-1989. Sibonga kakhulu ke kuVuyokazi Kafile ngalowo mbiko. Mbukeli, esiqeda kuzwa sesifinyelela ke ekupheleni ke kohlelo lwenu nilithanda kakhulu ekhaya jikelele la ku-SABC Lehae, kodwa siyabuya futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Ewe, qinisekani kaloku mbukeli into yokubana nithe chuncembe nibhalisela ukuvota, kuba kaloku elo lilungelo lakho. Budede ubumnyama kuvela ukhanya, kube chos kubele. Camakwini.